Mihem hinkho hin deichat ngaichat ajat jat aumin, ahoi in hoi talou inge atin, ahao in hao talou inge atin, hinlah achaina thina ahi. Thusim a hi ikihil diu chu, mihem ichan chunga lunglhai vangphatna ahi ti ahi. Bem TV video ahin nabonun chibai kahin bol e. Yashoda, Zomato delivery a natong numei khat ana umin, surrogate mother dingin akigongin ahi. Ajeh chu anaonu surgery bolna dinga sum angai ahin, sum imacha aneilou jeh in surrogate mother hiding ati ahi. Hichea surrogate kati ahi, ahileh numei koi tobangin nao avop, mi dinga dan dungjuiya avop ma aneipeh a akhel a sum le pai ham khat kilah ji ho, chule mihao minei domdom ho contact jiu ahi. Hiche ho hi surrogate mother kitin ahi. Chuphat chun Eva kiti surrogacy facility hospital khat na ache tan ahi. Yashoda jong aumna muna chun mothers kon khat toh akiloiun, akihoukhom jiuvin, ahinkho thusim u chu aseikhom uva ahileh, agenthei a sum le pai neilou, sum le pai ngaichat jeh a sum lo dinga surrogate mother hung hingen ahiuve. Alangkhat a local police hon business tycoon Shiva Reddy toh adongmanu Aarushi accident case investigation abol laitah u ana hin. Police kholdoh danin pre-planned murder ana hitan ahi. Hichun Vasudeva kiti IPS khat investigation bol dingin agong tauvin, Aarushi kiti nu hi model ahi ti jong ahin kholdoh pai tauvin, a email ho acheck un ahileh mail a chun encrypted video khat, password protected video khat amu uvin, hiche password chu acrack uvin, avet uva ahileh, aloi hon cosmetic brand hi na promote lou ding ahi tin aseipeh in ahi. Ajeh chu cosmetic brand a hi harmful chemical tahsa dia khonung teng le thil phalou hung soh thei thil aum ahi atin ahi. Vasudeva le team in jong Aarushi golpa chu aga holdoh vangun, nini masanga kithat ahin tin alungdamsa bou aga mu tauvin ahi. Cosmetic sample chu chi-in a kona chun ala in forensic lab a test bol ding agotan ahi. Olivia kiti Hollywood actress khat ana thinu case chutoh jong ana kitoh tan, hiche lou mama chu sample a chun akibangin ahi. Athu kholna ahin nei leu, hiche cosmetic le patent hi Chief Minister Giridhar in ana nei ahi atin jong ahin mandoh tauvin ahi. Investigation petna melhetlou hon Vasudeva le a team ho jong abulu khauvin ahi. Phat chomkhat jouvin Model 122 India a hung jing aume tin akholdoh tan. Tuchung hi Model Elena hung ding ahin, hiche hi eiho dinga last chance ahi, hichea hi imat teitei ngai ahi atiuvin ahi. Vasudeva toh a team ho le Police Commissioner Balram in anung ajui tauvin, gamlah mun khat chan ajuidoh tauvin ahi. Vasudeva le a team ho chu amuna um local tribals ho aman tauvin, langkhat a Yashoda in Eva hi ginmona anei tan, hijeh a chun aloi nao nei ding Kajal le Leela hi phat lhinglou laiya naoson nat in ahin phah jeng chule surgery jouva amel u jong live projector beh a jong kimu kha talou tin akingaito tan ahi. Phat chomkhat jou chun akholin window ho polanga thil um ho chu live projector a ngen aumnau mun hi gamlah leiko noi bou ahi. Chomkhat jouve chun Yashoda chu guhthimin Zone 2 langa akigel pheiyin, mun khat na alah uva Jenny kiti surrogate mother a kilep khat Eva facility member ho khat toh akidelin athat tan ahi. Chujou chun Yashoda in box tamtah naosen kilahdoh a kikoi jong amun, hichea chun aloi surrogate mother Kajal le Leela jong acid room khat na athisa in amun ahi. Yashoda in Doctor Gautam kithopina a Doctor Madhubala chule amanu hi mat dinga ati, akigot le Gautam in Yashoda joh chu amanin ahen tan ahi. Doctor Madhubala jong video conference a a client ho toh akihouvin video tong chu Yashoda in jong avein ahi. Madhubala in client ho koma alou cosmetic brand chule advertisement abolin aseina a chun, kei jong natna kana neiyin, kahoina sese abeiyin hinlah Doctor Gautam in research a kona hitobanga hi khangdong mel eiso kit ahi. Numei naovop ho oi sunga naosen fetus a plasma um khat kimang ahi. Hijeh a hi numei kon khat in sum angaichat jeh a surrogate mother a hire kibol jeh a fake labor pain, naoso nat lhem kisempeh jeh a, hijou tenga ahile naosen chu aphat louva kiladoh ji ahi. Chule numei ho hi anao alahdoh tengule atha jiu ahitai, tin jong aseiyin ahi. Akisem jou tenga ahile nupi haosa domdom chutengle model, CEOs le actress ho koma ajoh jiu ahi. Chule Olivia Hollywood actress nu jong chu drugs to drugs interaction kiti jeng le drugs ni kikop combination ahi jeh a chu ahinkho tia chu ana bei kha ahi. Hiche lou hi iman jou tengle 45 hours kahse a lou dang drugs dang man lou ding ahi ti jong ahin, 45 hours kah ngeiya chu drug dang ana man kha tah jeh a chu, ana um kha tah jeh a chu thisan la hitia chu thi lo ahi. RC le Siva Reddy accident jong chu keiho thu akhol gil behseh a eigih jeh uva kithat ahi ati. Alangkhat a Vasudeva le a team in Balram hi Madhubala le Gautam solchah ahi tin jong amandoh tauvin, Vasudeva le a team chu thana ding angaito un kul khat sunga ahen tauve. Eva kiti hospital facility muna chun Yashoda chu tha ding atiuvin, ahinlah Gautam le Madhubala chu Yashoda in koi ahi ahepon, langkhat a Vasudeva le a team that dinga Balram aumin, langkhat a Gautam toh Madhubala um ahi. Hinlah photlot louvin Yashoda in meithal a Gautam ahin doiyin, projector a Balram te ho toh kihou toh akop uvin, Vasudeva in jong Yashoda chu ka special training chai ahi, ken secret agent a kanei ahi ati tan ahi. Yashoda hi asopinu Brinda holna dinga hiche mission a hi hung kisol ahi. Chule Vasudeva le a team chu Balram chun encounter a athat tauvin, Madhubala jamdoh ding akigon chopper lang adel phei vangin Yashoda le numei, Yashoda asopinu Brinda chu labor pain naosonat ahin neiyin, Eva sunga natong caretaker nupi khat in numei ho sese chu aum kolsah in, nao chu adopt abol tan ahi. Gautam jong encounter ahilou vangin hinkho a dingin songkul a tang ding ahitan. Yashoda in anaonu le anaosen melhoi tah jong akimu tan. Vasudeva in jong a mission akisuhbulhit tan, case solve ahitai. Koi hijongle naosen abortion hihen, mihem hinkho a kichepna dinga thil pachom um jongle mihem hinkho toh lheh da hen. Mihem hinkho lahpeh a namel ahoi ding sangin, ahinkho nahuhdoh a namel hoimo ding aphajoi. Ngailutna neilou chu nikhat le alhuh in athou kit tapoi. Chule hoitui akidon thei poi. Nangailut nau jeh in kipa nasim joulou kahin phong e. Ka video hung kit tengle kimuto kit taute, hiche kah a dingin mangpha.